korwase county ya Kisii. Ekero togotikana nayo nigo umuwaziri w'ibintu byetane ni mwanyabantu korwase serikali ya county ya Nyamira John Matiang'i abeire gakoboria Gusii gotwara obomo nabo igokweneke omurembe chinga kichonsi. Gokwana litukulia lero nigo muwaziri oyibona rokane komo chumo bungo South Mugrango zirivana Osoro anaso okora siasa itabwate omurembe ni gaburi Osoro kane kibunangu wakare siasa y'omurembe na chinga kichibo igoni gaburi Gusii kane kibunangu bwatsi bari umuwaziri w'ekisemi Ezekiel machogu asoko baleta abagusii amo. Murikiti korwase county ya Nyamira job manki ni agotot manyia bunani gobo igaburi abantu kweneke bunankorenda bare ebintu bitwetanaine. Kagokwana ase umusangerekano oyomo imense mwebo samaro county Nyamira asege ikaro n'abamenyi bensemeyo nigo muwaziri w'ebintu bitonchokanaine John Matiang'i asabira abamenyi kolenda ebintu bitonchokanaine asakwanira obo bwemetemeri ngamu yaratire asensemo ya Gusii za maji ni karatuzi ni miti hii gum trees ama atairire Gusii ama ne mangire koleta chibando chindage ikiagere yemeri yaki yemeteyo musonga atoreterete agatongorera Nairobi aganzeronge kora maji yachire baka storai gukora maji bobi. We are coming around tuongee na nyinyi ndorwe notice bari baratangane ko rusiroche toko baemete ya furi basimeko indigenous ba for free bari barakaidi baadaye tutakujia na paso alafu tutatoa hiyo miti. Narwa esege togochiase abamenyi gosimeka emeche ase obonge agoteba mberuete korwa emeche gochiase chusukuru chiricheruete gosimeka emeche. Principals wale ambao wana shamba ambao wanataka kupanda miti tutawapa miti for free. Andika barua kwetu. Just write to the county secretary Nyamira. You request mko na shamba ya kupanda miti. Tutakuja na miche ya miti watoto hawa wapande. They will plant them. Naichanera okoboro komorembe imea Gusii anene mono ekeroge chinga kichokorobekana kwa azimio la umoja. Namugikeria umubungo South Mugrango Silvanus Osoro na kumusaba gukora siasa chaye asenchera yobotoereru. Mwenzi motebi Osoro kanyeka. Basibitie nene. Kanyeka. Ekiagere segi bachake segi uchake segi no yachake segi ngaitoji. I'm sorry to be talking this way. Mimi ni mdogo but I want to say this just come to my mind. Nasaba abagusii komenya ase obomo na kubwate siya machogu buno muraibu abagusii. Onyonka was there. Onyonka akaongoza. Akafika mahali akaondoka stage. Mheshimiwa Nyajae akaingia. Mheshimiwa Ongeri ndiye huyu. Tukakuwa pamoja. Mheshimiwa Matiang'i ndiye huyu. Akatuongoza tukakuwa pamoja. Na sasa nani yako? Mheshimiwa Machogu. Tushike yeye mkono, tutembee pamoja na yeye. Talk to Mheshimiwa Machogu akuwe ndiye yeye anaunganisha wa Kisii. Tumeelewana? Atobeke amo. Abeka wachumbe amo. Aleta wagabana babere amo. Ginko reporter ya Ndizi TV korwase county Nyamira Job Maangi.